Cerita si no arai urongo andre, ya'ia da'ö wa so zotöi tanö Hiligo'o. Hedreha? Kota Padang. Ba Kota Padang. Lau. Sumatera Barat. Jadi me lo da'ö so razo moroi ba Danö Niha. Omasi ia möi ia mangarato ba danö Padang. Me no da'ö, ba we'amöinia wangarato, omasi ia falukha khö razo zi so ba Padang andrö. Lau. Kebetulan razo zi so ba Padang andrö so wökhönia ulo. Oh, bu'ulo. Agaitö-aitö ia na göna danga. U'ila. Lau. Jadi abu se'i dödöra. Lau. Sampai-sampai niha zi so ba danö Padang andrö, lö omasi ira na falukha ira khö razo. Börö bu'ulonia no ma'e. Lau. Jadi razo moroi ba Danö Niha andre omasi sa'ae falukha ba khö razo Padang. Jadi samuza ma'ökhö möi ia ba kerajaan razo Padang andre. La. Haniha zi so, ya'ia da'ö ndra dubalania, ndra prajuritnia. Ba we'amöinia pa ba isofu khö ndra dubalania. Izo so razomi omasido falukha khöra. Noa. Lamane ira dubala, na razoma lagi keluar daerah ba wanguma'öra. Jadi mungkin razo ba Danö Niha andre, döinia sa'ae niha meföna, so wangingi ila khöra. Iya, iya. Ba we'amöinia ba da'ö, i'ila wa razo andrö masih so ba nahania, kerajaannia. Jadi ifatenge ira dubalania, möi ia khö razo Padang. Imane ndra dubalania khö razo, so zomasi falukha razo khöma. Razo moroi ba Danö Niha. La. Imane razo moroi ba Padang, hadia sa'ae börö wa omasi ia falukha khögu. Jadi ndra dubalania andrö, lö la'ila hadia börö wa tohare manö göi ndra razo moroi ba Padang andre. Jadi imane razo moroi ba Padang, lö omasido falukha khönia. Börö ailado ba wamaigi mbawagu andre. Sadaka na fahuhuodo manö ba niha, ba harus nisahoisi yaŵa bu'ulogu andre. Ba imane ndra dubala razo Padang, ba lau na si mane da'ö razo, akha mafofanö ia. No, imane razo ba Danö Niha me no la'ohe ira dubala razo ba Padang, lafofanö ia. La. Imane razo ba Danö Niha, böi mifofanö ndra'odo. U'ila wa mofökhö razomi. Jadi, wa möido ba da'a andre, omasido ufadöhö ia. La. Lamane ira dubala moroi ba razo Padang. Imane, lö faduhu dödöma wa tola öfadöhö wökhö razo andrö. So niha-niha zi no ara ikoni-koni me no, ba lö hadia samösa lö sangila zofadöhö wökhönia andre. La. Lö olohi mege no razo ba Danö Niha khöda. Mane razo ba Danö Niha, ba na lö faduhu dödömi, akha falukha ndra'aga razomi andrö, razo ba Padang. Mane razo ba Danö Niha, akha falukha ndra'aga ba da'a. Omasido sa'ae ufadöhö wökhönia andrö, ara lö si falukha ndra'aga. La. Noa, imane ndra dubala, lafuli lasofu khö razo Padang zui, lafuli ira. Lamane, he razo, hewisa ia andrö, lö olohi ia, omasi sa'ae falukha khöma. Ba imane razo ba Padang, ba lau. Isofu khönia, hadia gönia zi tola usediakö. Ena'ö omuso dödönia, ba na tola böi falukha, heha ba gö no omuso dödönia. La. Dan dania falukha bawa khögu. Börö u'ila ndra'odo andre sa'ae Ailado wamaigi bawa niha. Börö pu'ulonia no ma'e. Mo'ale pa. Imane razo ba Danö Niha mege no, me no ifa'ema ndra dubala razo ba Padang khö razo Danö Niha. Mane ndra dubala, ba hadia mena zi tola mabe'e khömö, ma zi tobali famosumangema ndra'ugö. Si tobali gö mena ba da'ö. Hadia zi omasi'ö ö'a. Ena'ö masediakö sebelum falukha khö razoma ba da'a. Imane razo ba Danö Niha. Ba lau na si manö. Somasido gögu mena wa'ufa'u. Mihalö ögu wa'ufa'u tölu likhe iandrö. Jadi ba wanga'imi ena'ö wa'ufa'u andrö midöni fabaya wa'a. Tölu rozi iandrö wa'ira. Midöni fabaya wa'a. Ba mirebus. Obönö da'ö mibe'e ögu ya'i. Kebetulan razo ba Danö Padang andre, nahania nomo ma istanania bertingkat siawa. Lau. Jadi, no i'ila sa'ae razo ba Danö Niha andre wa ezo ibini'ö ia razo ba Padang andre. Jadi, me no lasediakö mege no khönia wa'ufa'u, no lahidangkö fönania sa'ae atö femanga khönia, ba ituyu wa'i gönia fa'ufa'u mege no. Lah. Ba wotuyu gönia fa'ufa'u, ba wemangania, cara ba wemangania, ifazawa siawa. Lah. Jadi ba wamazawania siawa, ifaöga ia siawa. Ibe'e bakha ba mbawania, howi i'ila siawa razo. Ba wangi'ilania razo, ba imane, "Iza siawa razo, hana lö hadia miforoma'ö khögu." Börö wa lö laforoma'ö khönia andre mege börö aila razo moroi ba Padang. Jadi, börö me no i'ila razo moroi ba Padang, no i'ila ia razo moroi ba Danö Niha andre. Imane razo moroi ba Padang, "Hadia sa'ae wa'omasi'ö falukha khögu? Hana lö olohi ndra'ugö?" I'anema'ö razo moroi ba Danö Niha, imane, "Wa möido khömö ba da'a, masido ufadöhö wö khömö, u'ila wa ya'ugö andre mofökhö." Jadi, no oya urongo, no oya ökaoni zi no arai mamadöhö ndra'ugö. Ba lö dödöhö. Ba lö dödöhö ndra'ugö. Lau. Ba imane razo ba Padang, "Hadia tola öfadöhö wö khögu andre? Ba na tola atö öfadöhö wö khögu andre dania, gofu hadia ni'andrömö khögu. Bahkan nonogu alawe andre dania ba ube'e khömö. Asala tola öfadöhö wö khögu andre." Lah. Imane razo ba Danö Niha wa'i. Imane, "Ba lö oya ni'andrögu. Awai i dania so i ma'ifu i si tobali gangandröwa dödögu khömö. Akha i dania ibidi ögu nafomö andrö onomö alawe. Jadi, ba ezo utibo'o lölö nafogu andrö dania, ba tanö zaekhu lölö nafogu andrö, ba khögu da'ö dana khögu." Lau, ami khöu cerita ha. Lau le. Lau. Me no irongo si mane da'ö razo ba Padang. Imane ba harumani wa ha da'ö halö. Lau. Ha wa aruse'e khöu wa oha wa abua lölö nafo andrö ötibo ba. Lö aruse'e tezau ba. Iya, iya. Lö i'ila sa. Ha. Noa, imane ba lau. Tafadöhö wö khömö ua. Dania tao'o zui da'ö. Noa wa'i, ihalö wa'i dalu-dalu wamadöhö razo ba Padang andre mege no. Zo ihalö ya'i bunononia alawe. Ihalö bunononia alawe sara, ba ifali ba bu'ulo razo ba Padang andre. Aefa si'ai ifali, aekhu tou bu'ulo. Ena ko muso dönia. Tohafa razo ba Padang mege no. Lah. Oh, wa muso dödönia. Döhö wö khögu. Ebua sa ia mangandrö saohagölö moroi ba Razo Danö Niha. Ba imane ba, hadia si'ai sale zi tola ube'e khömö, ena'ö tola omuso si'ai dödömö ba wa'adöwö khögu andre. Fangandrö saohagölö. Tobali fangandrö saohagölö. Lau. Khömö. No, imane Razo ba Danö Niha wa'i mege no. Ya'ia wa'i niŵa'ögu khömö mege no. Khai bidi ögu nafo onomö alawe. Jadi ba lölö nafogu andre dania utibo'ö, ba tanö zaekhu lölö nafogu andre idania ba tanö khögu. La. No wa'i ba ibidi wa'i ononia alawe. Inganga nafo, ba lau monganga nafo. Ba imane Razo ba Danö Niha ba, iza wöi me no ahori unganga nafogu andre, ba utibo'ö, ufazibu. Ba ezo aekhu atö dania ba tandrania khögu da'ö. La. No ifalua wa'i Razo moroi ba Danö Niha. Ihalö lölö nafonia. Ba ifazibo lölö nafonia mege no. Ba hana lö tobali wofo lölö nafo. La. Ya'ia wa'i wofo lölö nafo andrö ba ezo zoyo högö. Ya, ya, ui. Oyo högönia aetu botonia. Ya, ya. Ba tobali wofo da'ö, ba ikelilingi bakha danö ba ngai kerajaan, termasuk pun kerajaan ikelilingi bakha da'ö. Imane ba iza wö mege no, ba fefu nitörö wofo andrö molahe. Molahe oyo. Oyo manö ba nitörö wofo, lö oha wa'i bolo. No wa'i. Mane Razo ba Padang. Tohafa ia, imane, hana wa si manö. Mane ba, awai andrö perjanjianda mege. No angetula khöda. No angetula khöda, no tasakö wa da'a zo masi ndra'odo uhalö fangandrö saohagölö moroi khömö. La. No, ne Razo ba Padang, ba lau, lö oya fabua ia ba da'ö. No, imane Razo moroi ba Danö Niha. Ya'e danö andre zi no uhalö. Ba börö me so ia ba da'a, ba ube'e döinia ya'i. Ia wa so sotöi hili go'o ba Padang. Aefa da'ö, ofeta ia da'a, danö hili go'o andrö masih so ba Padang, ya'ia ba zi so gereja BNKP, Jemaat BNKP Padang. Hili go'o döinia da'ö. Da'ö wa'i wawa'ö cerita wa so zotöi hili go'o ba kota Padang. Aha, aha. Rugi mane ma'ökhö. Ofeta ma'ökhö.